Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Merci beaucoup, kunwi yellan toujours au rendez-vous. Donc, nekkini, mebla kunwi, ur zmireɣ ad xedmeɣ absolument rien. Donc, je vous remercie beaucoup f annect-agini. Donc, comme nniɣ-awen tikkelt iɛeddan tura, ad neqqar toujours leɛnaya-nwen, partagit, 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 parce que c'est très important. Ussan iɛeddan, nḥekku-d fait ur tewwiḍ ara la société-nneɣ à un certain point anida ur d-qqareɣ ara partagit, mais tura tewweḍ à un certain niveau anida mi qqaren irréversible. Ça veut dire newweḍ à un niveau anida ur nezmir ad nuɣal ar deffir. Dayen, nekcem deg yiwen le système ur nezmir ad s-nwexxer akk i le système-nni. Donc, partagit leɛnaya-nwen, partagit, partagit. Donc, aql-i neṭṭalayeɣ dagini si Facebook en même temps. Ad ẓreɣ anwi, ẓreɣ ma tpartajim neɣ xaṭi, parce que ilaq ad taweḍ la vidéo-agi, ad taweḍ un petit peu partout. Voilà. Donc, ass-agi ad nehder f Leqbayel lefḥul, ça veut dire Leqbayel, amek ad d-iniɣ, ur ten-teẓrem ara, ur sen-tsellem ara, mais mi ara d-taweḍ tin au problème, ad ten-tafem toujours dagi. La Kabylie, c'est dont les riches cesseront de piétiner et mépriser les pauvres. Tanemmirt a Sarah Sissa. Donc, avant ad nekcem acu mi qqaren le développement personnel et le développement de la société, en tout cas, juste un aperçu, mbeɛd ad d-leḥqeɣ ar le sujet-agi i yellan très important. Donc, win yebɣan ad d-yali, ad d-yali. Mais par la suite, arma fkiɣ taqsiṭ-nni, taqsiṭ-nni ad d-ḥkuɣ akkenni. En même temps, ad d-hedreɣ daɣen f le développement daɣen personnel et développement de la société. Donc, le développement personnel, lɛebd ma yella ixdem un développement personnel, obligé automatiquement ad développer la société. Ma d agla, il n'a pas de développement personnel, donc c'est un échec parce que ur yezmir ara amek ara tt-développer la société, puisque netta yakan, il n'est pas développé. Et donc, yezmer aḥal skaddbeɣ, mais tesɛam l'internet, tzemrem ad truḥem ad teṭṭalem. Et donc, le développement personnel-agi-nni, nenna-d d wagi-nni i yezmer ad yerfed une société. Donc, nekkni la société-nneɣ teḥwaǧ ad tettwarfed, donc bac ad tettwarfed, ur nettraǧu ara lbeɛḍ nniḍen ad aɣ-tt-yerfed, d nekkni ara tt-yerfden. Malgré nesɛa aguren un petit peu partout, kul yiwen ansa ɣ-d-yettḥerrif iḍarren, et cetera. Mais malgré ça, donc nexdem un constat, anwi d problème-nneɣ, anwi d, donc ass-agi-nni, ad nexdem, ad d-naf juste amek, quelle est la bonne stratégie bac ad ndévelopper iman-nneɣ u ad ndévelopper daɣen la société. Donc, pour l'instant, il y a un seul partage. Maɛlic, ad nraju ciṭuḥ. Donc, uqbel ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ teḍra-d deg lxedma. D'ailleurs, les collègues-nni, je les remercie beaucoup, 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 parce que teḍra-d yiwet l'affaire akken d tameqqrant cwiya. Donc, heureusement, on était solidaires. Ad wen-tt-id-ḥkuɣ, c'est une très, très belle histoire. J'aimerais bien Leqbayel merra ad awin lemtel-agi-nni, u ad ttɛawaden, u ad xedmen daɣen akkenni. Malgré les tribus n'ont pas leur place dans le pays de Kabylie aujourd'hui, comme ça se passe en Algérie. C'est tout ce qui nous reste parce que l'école est un échec. Nenna-d, Monia, Sissa et tout ça, nenna-d les constats, on les a faits. Donc maintenant, il faut qu'on trouve des solutions amek ara neddu ar zdat. Tura les problèmes-nneɣ nufa-ten-id. Donc, ad wen-d-hedreɣ tura f teqsiṭ-agi, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ar inat. Donc, nxeddem deg yiwen wemkan, anida ur zmireɣ ara ad d-iniɣ amkan, parce que c'est classé comme confidentiel, donc ur zmireɣ ara ad nehder fell-as. Mi nxeddem, anida llan dinna, llan Iṛumyen, llan Iberkanen, llan Iɛraben, llan Leqbayel, il y a aṭas, aṭas n lɛibad i yellan. Xeddmeɣ yid-sen depuis un petit moment, ḥat 3 mois-agi neɣ acḥal, donc j'ai su connaître lɛibad, et cetera, parce que nekkini, je suis quelqu'un qui discute beaucoup. Et donc, alors, là, yella yiwen d aqbayli, c'était le premier jour, waqila i d-iruḥ ar dinna, neɣ amek akkenni, neɣ ixeddem yakan din, ur ẓriɣ ara, parce que meqqer umkan anda nxeddem akkenni. Alors, semḥ-iyi a Monia, fait ad xedmeɣ s teqbaylit, akkenni nxeddem s tefransist, ad xedmeɣ s tefransist, akkenni lɛali xedmeɣ s teqbaylit et tout ça. Malheureusement, c'est que ur zmireɣ ara ad dduɣ deg lebɣi i merra. Pour l'instant, nxeddem s teqbaylit parce que c'est un sujet i yeɛnan imawlan-nneɣ, i yeɛnan et tout ça. Voilà. Donc, nenna-d nxeddem dinna, après, yella yiwen uqbayli din, iruḥ-d ɣur-i, ixeddem akken d kečč i ssneɣ-k. Nniɣ-as c'est bien, nniɣ-as malheureusement ur k-ssineɣ ara, nniɣ-as bon, kečč tessneḍ-iyi, ini-yi-d tura kečč menhu. Ini-yi-d t'as pas à savoir menhu nekkini. Bon, direct, clôture le débat. Direct. Xemmeɣ akka, nniɣ-as ihi. Après xemmeɣ akka, iruḥ ad ruḥeɣ, ini-ak aw. Ṭṭaleɣ-t-id. Nniɣ-as wagi atan yettcerci-yi-d. D aqbayli, ha? Ini-ak ẓriɣ ad k-d-iniɣ. Ini-ak ẓriɣ txeddmeḍ les lives. Nniɣ-as oui, umbeɛd, nniɣ-as il est où le problème? Ini-ak ẓriɣ ad k-d-iniɣ, ur ddewwir ara anda lliɣ, neɣ muc ad kkseɣ ddin Ṛebbi-k. Akka direct i t-id-nniɣ. Ini-ak ur ddewwir ara anda lliɣ, neɣ muc ad kkseɣ ddin Ṛebbi-k. Nniɣ-as écoute a mmi-s n tmurt, nniɣ-as si tu es professionnel, nniɣ-as normalement ur yi-tettprovokiḍ ara deg lxedma. Nniɣ-as mi nekkini je vais pas me rabaisser à ton niveau bac ad nnaɣeɣ yid-k. Nniɣ-as mais par contre nekk ad fakkeɣ f 8. Nniɣ-as i kečč f cḥal ad tfakkeḍ? I nekk ad fakkeɣ f 7. Nniɣ-as c'est pas grave. Nniɣ-as ad demandiɣ ad ffɣeɣ f 7 am keččini, même ad perdiɣ ssaɛa ur tuqiɛ ara lmeɛna. Nniɣ-as mi ad nruḥ ar berra, nniɣ-as ma d argaz i telliḍ, nniɣ-as kkes-iyi Ṛebbi-w. Ḥatta. Ini-ak ya nruḥ tura, nniɣ-as non, nniɣ-as mačči tura, f 7. Nniɣ-as f 7 nruḥ. Nniɣ-as ad k-ǧǧeɣ ad txemmeḍ ciṭuḥ i la connerie i d-tessufɣeḍ. Nniɣ-as umbeɛd nṭil. Aya, fran-aɣ dinna. Nniɣ-as xemmeɣ akka, ruḥ ɛawdeɣ amkan nekki. Ruḥ ar kra les étudiants, anda yella Yuba, yella Anis, yella, ɛerqen-iyi akk ismawen n warrac-nni merra. Donc d arrac lɛali, neqqim nettqeṣṣir akken cwiya. Après nniɣ-asen a wladi, nniɣ-as nekk ḥeqqa bar fqeɛeɣ. Nniɣ-as fqeɛeɣ, nniɣ-as leɛni-w, nniɣ-as ad ɛeddiɣ ar dihin, nniɣ-as ar ukersi-nni ad qqimeɣ, ad qemceɣ ciṭuḥ allen-iw. Nniɣ-as ad kalmiɣ ciṭuḥ, nniɣ-as après ad d-uɣaleɣ. Nniɣ-as ma yella kra i yellan, ɛeggḍet-d. Yenna-d xaṭi, yenna-d ruḥ ad teqqimeḍ f yiman-ik, yenna-d aql-aɣ dagi nekkni. Yexdem akkagini, ḥeqqa Ṛebbi a wladi, ḥaca qemceɣ allen-iw. Ḥaca qemceɣ allen-iw, sliɣ-d i rɛyaḍ, mais rɛyaḍ, d rɛyaḍ. Xedmeɣ akka, ldiɣ-d allen-iw, ṭalleɣ-d, ufiɣ-d waḥid 300 iberkanen i ɣ-d-ikecmen. Kecmen-aɣ-d ar daxel anda nxeddem akkenni. Après, widak-nni msakit, c'est des jeunes, steɛṛfeɣ s-sen, steɛṛfeɣ anda Yuba, anda yella Anis, anda yella uqcic, warrac-nni nniḍen, Meṣṭafa, Kusa yella, amek i s-qqaren, Ɛezdin, Ɛezdin n At Uqbu. Ḥeqqa Ṛebbi ma yettaggad yiwen akk. Ɛezdin ma yettaggad yiwen. Anda yella Maǧid, anda yella Meṣṭafa i d-nenna, anda yella Samir, anda yella Kusa yella, ur cfiɣ ara ma ddreɣ-ten-id merra. Donc, Naṣer, Arezqi, voilà. Donc, wigi merra dinna, ḥeqqa Ṛebbi a wladi steɛṛfeɣ s-sen, yefṭiṭ-ay, llan sin neɣ tlata ugaden msakit, mais wiyaḍ merra, ḥeqqa Ṛebbi ma ttaggaden akk. Après, kini, nekki widak-nni uzzlen, parce que kul anda lliɣ akkenni, ilaq ara d-ɛeddin ar dinna, parce que llan les ordinateurs portables, yella le coffre-fort dinna, yerna comme par hasard, ass-nni tawwurt-nni ur tettẓekkir ara le coffre-fort-nni. Donc, nekk i sersen dinna, ça veut dire, mi akka rguḥen d nekk. Aya, xedmeɣ akkagini, xedmeɣ akka, ldiɣ-d allen-iw kan, mačči d yiwen uberkan i d-ikecmen. Après, nekk ruḥen-iyi-d waḥid, waḥid, 10 yid-sen neɣ acḥal, zeɛma ruḥ ad qerɛeɣ. Lukan a wladi, lukan ur gineɣ ara. Lukan ur qmiceɣ ara allen-iw, ad ten-ẓreɣ ad ḍerbeɣ nneḥ. Mi kun qemceɣ allen-iw, kkreɣ-d ufiɣ-ten-id. Ur ẓriɣ ara ma yella mi ara gneɣ. Sɛiɣ lkuraj neɣ ur ẓriɣ ara. Donc alors, tlata kan yid-sen, tlata kan yid-sen, ggran-iyi-d waḥed tlata neɣ rebɛa en face, nniɣ-as uɣalet ar deffir, uɣalet ar deffir. Ggumman ad uɣalen. Après, deg-sen idemmer-iyi-d. Idemmer-iyi-d, d acu xedmeɣ nekki, ɛefseɣ seg uḍar-is, demmreɣ-t, iḥlunef deg lqaɛa. Ce qui veut dire, en fait, la légitime défense, idemmer-iyi-d, demmreɣ-t. Mais llant les caméras dinna, ur nezmir ara ad newwet parce que llant les caméras. Donc, ɛefseɣ s uḍar-is, demmreɣ-t, yeɣli lqaɛa. Sin-nni yellan akka yid-s, neɣ tlata neɣ acḥal yellan, ḥeqqa Ṛebbi ma cfiɣ, akken i walan akka demmreɣ-t, yeɣli lqaɛa, yugad. Yugad. Après, nniɣ-as, ruḥet ad truḥem. Ruḥ sin waqila ruḥen, après wis tlata-nni yeggumma ad iruḥ, après xedɛeɣ-t kan, fkiɣ-as aṣerfiq. Aḥeqqa Ṛebbi, wid iẓawden. Après mi tɛedda ciṭuḥ Rafiq, qqareɣ-as, ya Ṛebbi, d acu yagi? Nniɣ-as 300 iberkanen i ɣ-d-ikecmen ar daxel dinna. Nekk ruḥeɣ wteɣ medden, nniɣ-as d lekdeb akk ya. Après, tella yiwet lḥaǧa, yiwet lḥaǧa. Soit ad d-sekreɣ iman-iw d argaz ur yugad ara, bac ur yi-d-ttqerriben ara, neɣ steɛmel adrar aman ugadeɣ, parce que 300 medden aṭas. Après ad d-ɣlin fell-i. Après nekkini ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, dayen. Ḥmiɣ kan, ḥmiɣ. Après ssufɣeɣ widak-nni i irewlen akken tebɛeɣ-ten, ssufɣeɣ-ten-id ar la salle-nni nniḍen, parce que il y a deux endroits. Bon, qqareɣ ara bac, voilà. Donc ssufɣeɣ-ten. Sauf que aqbayli-nni kin akken ad kkseɣ ddin Ṛebbi-k. Yugad, yeffer deg yiwen, Deg yiwen n upuṭu kan n ssiman, ifra iṭṭalay-d sina. Nekkini ttnaɣeɣ yid-sen, ḥeqq Rebbi ur d awen-ttkaddbeɣ. Atan Anis, atan ittnezzih-d, atan Anis d Meṣṭafa akked Naṣer, atan ttnezzihent. Xaṭer nniɣ-asen ad d-hedreɣ, nniɣ-as a wen-xedmeɣ azal ameqqran, parce que ayen i txedmem, txedmem lḥaǧa lɛali mliḥ, mliḥ akya. Donc nniɣ-asen ass-agi, normalement, c'était pas prévu ass-agi a wen-d-xedmeɣ live, mais f lǧal-nsen nniɣ-awen-d a wen-d-xedmeɣ, parce que ilaq ad ẓren Leqbayel-nneɣ merra belli Aqbayli ad tafeḍ ur ihedder ara, ad tafeḍ yessusum, ad tafeḍ rien du tout, mais as-d-taweḍ ar tin n nnif, jamais, jamais ad k-yeǧǧ. Donc, akken i ruḥen akkenni widak-nni, les 300 personnes-nni ruḥen lǧiha-nni nniḍen, ukren les sacs, ukren les portables, yerna qqimen dinna gumman ad ffɣen et tout ça. Nekkini qqimeɣ-d weḥd-i, comme par hasard, ẓriɣ ara. Yuba, après nehḍer, par la suite Yuba, Anis et tout ça. Après nehḍer lwaḥid daɛen, Lmajid daɛen, meskin daɛen. D argaz ameqqran, mais netta d Meṣṭafa d lɛafat. Après, nutni tebɛen les jeunes zeɛma bac ad ten-qerrɛen. Netta la d-, ccɣel iḥemmel. Iḥemmel deg waman, imi ara d-iruḥ ssix, wexxer-as kan, tixreḍ-as ad iɛeddi. Ur tkeččem ara akk. Mi nekkni nesɛa nnif-nni, ur yezmir ara ad ɣ-d-ikcem yiwen anda nella. Alors, nekk ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Winna i demmreɣ akken yeɣli lqaɛa, d win i wifkiɣ akken aṣerfiq. Ah, widak-nni uɣalen xedmen-iyi-d les réunions dinna, tabaɛen-iyi-d. Bɣan ad yi-wten neɣ ẓriɣ d acu. Yiwen ula din ma yella din, à part aqbayli-nni i d-yennan akken ad kkseɣ Rebbi-k, yella din. Mais yeɛni iger-d iman-is, ur d-igir ara iman-is. Donc ttruḥun-d ɣur-i, ttemmɣen-d akken fell-i, nekk ur ten-ugadeɣ ara. Nniɣ-asen ma tebɣam, nniɣ-asen ma tebɣam d abunyiw, aql-in dagini, ma tebɣam ayen i wen-iɛeǧben. Après xedmen akka, ruḥen, après iɣaḍ-iyi uqcic-nni, ḥeqq Rebbi, après, avec le temps, iqerḥ-iyi lḥal, tfehmeḍ-iyi-d. Après ruḥeɣ ɣur-s, fkiɣ-as afus-iw, nniɣ-as semmeḥ-iyi, nniɣ-as j'aurais pas dû akka i d-wteɣ akkit et tout. Akka yesqer akken semmeḥ-iyi, netta yettali akkit, nniɣ-as iba xdem ayen i k-iɛeǧben. Ruḥen wwin-d la responsable n l'association-nni-nsen, xedmen akka, ruḥen wwin-tt-id, tewweḍ-d ar ɣur-i, ṭṭalayen-as akka, zeɛma lḥenk-is akka, kksen amek i kkateɣ, kkateɣ s uṣerfiq, kkateɣ s lbunya nekkini. Donc, ur ttaǧǧaɣ ara les traces, tfehmem-iyi-d. Après, xedmen akka ṭṭalayen-d, ad d-afen la trace, ulac. Déjà d aberkan, amek ara tɛeqleḍ la trace? Même izegzew tiṭ-is neɣ wudem-is, ur tettbin ara. Voilà. Après, truḥ-d la responsable de l'association, yala waḥed deg sebɛa yid-sen, ḥaca nekk d Lmajid din, Lmajid meskin, fellqen-as tiṭ-is dagi. Fellqen-as dagi, ɛni, ruḥen-as kksen akersi, tugba tekkes, ruḥen-as kan iwet iman-is. Lmajid, waqil isell-d netta. Donc, iwet iman-is, ifelleq dagi, ciṭuḥ akka. Après, truḥ-d la responsable de l'association-nni, tenna-yak tu n'as pas le droit ad tewteḍ, akkit et tout. Après, nniɣ-as, madame, nniɣ-as, infraction et effraction. Tenna-yak d acu-t? Nniɣ-as, c'est une loi, nniɣ-as, qqaren deg le code pénal, nniɣ-as en cas d'infraction et d'effraction, nniɣ-as nekkni, on est en droit de se défendre. Après, nniɣ-as amek akka gini, nniɣ-as oui, nniɣ-as l'article 122-5-6. Tenna-yak d acu-t wagini l'article-agi daɣen? Nniɣ-as ruḥet ad teɣrem, nniɣ-as vous investissez les lieux, nniɣ-as vous ne savez même pas les lois, nniɣ-as ur tessinem ara les lois, nniɣ-as la légitime défense. Tenna-yak mi k-id-iwet ara, nniɣ-as iwet-iyi-d, nniɣ-as idemmer-iyi-d, nniɣ-as nekk demmreɣ-t. Ini-d mi tenna-yak ur ilaq ara ad tewteḍ, nniɣ-as si, nniɣ-as netta iwet-iyi-d, nekk wteɣ-t. Yeqqar légitime défense. Iṛumyen i yeqqaren œil pour œil et dent pour dent. D tagi umi qqaren. Ça veut dire dans la loi 122-5, 122-6, c'est un article de loi, mi qqaren la légitime de défense. Ma yessusef-ik-id, susef-it. Ma yewwet-ik s uqerruy, wwet-it s uqerruy. Ma yewwet-ik s lbunya, wwet-it s lbunya. Ma yewwet-ik s rrkel, wwet-it s rrkel. Mais jamais k-d-yefka aserfiq, kečč ad tewteḍ s lbunya. Ma yefka-yak-d aserfiq, ulac la trace. Fehmem-iyi-d? Tewteḍ s lbunya, teffeɣ-d tebzeg tiṭ-is. Donc, ur trespectiḍ ara la loi. Donc, la loi, d kečč ara tpuni, même d netta i k-id-yewwḍen, mais comme tu n'as pas respecté la loi, donc d keččini i ixesren deg l'affaire. Et après, nniɣ-as, nniɣ-as la légitime défense, nniɣ-as tkecmem-d, nniɣ-as des lieux, nniɣ-as vous n'avez pas le droit tkecmem, tkecmem-d, nniɣ-as ça veut dire c'est effraction et infraction. Infraction, ça veut dire tkecmem-d, effraction, tkecmem-d, terna terẓam. Nniɣ-as yerna tewtem-aɣ, nniɣ-as légitime défense. Après, ixdem akka, qqaren xaṭi, zzin-id waḥed deg 10 yid-sen i yi-zzin, qqareɣ-as ya Rebbi, winna tura i d-iqqar akka ad kkseɣ Rebbi-k, nniɣ-as c'est le moment i deg ara d-iger iman-is, wa d-isbin iman-is d lefḥel. Aḥeqq Rebbi a wladi, aḥeqq Rebbi a wladi, ar yugad. Ar yugad, ar yeffer deffir upuṭu. Iruḥ-d yiwen umi qqaren Anis, c'est un Algérois. Je le remercie beaucoup, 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 Anis. Iruḥ-d, c'est le seul i d-ileḥqen ar dinna. Ini-asen, je suis témoin. Ini-as imi t-demmren wten-t. Ini-as il s'est défendu. Aḥeqq Rebbi ar ulac-it dinna wladi. Anis, wellah ar ulac-it dinna. Mais yeẓra amek i yi-zzin, yuzzel-d, ini-asen que je suis témoin, ini-as wten-t, Ini-as wten-t yerna demmren-t. Ini-as donc il s'est défendu. Après ruḥ-d Lmajid daɛni deffir daɛni, yerna-ak ini-as c'est vrai, ini-as demmren-t yerna wten-t. Ça veut dire il y a équilibre des forces. Article 122-5-6, donc iprotège-iyi. Donc par la suite, yeḍra-d d acu i yeḍran, aya, neɣ gma-tneɣ Ɛezdin At Uqbu, Ɛezdin Calabi. Qabel mi yettagad yiwen akk. La police-nni wwḍen-d ar din, la CRS akk i tufan, nkalmi-ten akk. Nniɣ-as amek i txedmem? Nniɣ-as nekkni on est formé pour le développement de la société. Tfehmeḍ? Yerna arrac-nni wden akkenni, les Algérois-nni, d Leqbayel, d Leqbayel, deg la Anis, d iḥqareq, iḥqareq yisem-is uqcic-nni, yiwen lkalm deg-s, mais incroyable. Kecmen, parce que iberkan-nni, llan des Mauritaniens, llan des Sénégalais, tout ça. Les Mauritaniens, c'est des musulmans. Kecmen-asen-tt-id s les articles, l'islam akk, tout, c'est le droit, Rebbi, d acu i d-yenna Rebbi, d acu i d-yenna Rebbi, donc, kalmin-ten. Donc, nkalmi-ten merra, nerra-ten deg yiwen umkan, qqimen deg yiwen umkan et tout. Ha-tt-a, mi d-wwḍen la police, nnan-ak bravo, nnan-ak vous avez très, très bien géré. Ça veut dire l'équipe, deg wass n lḥedd-nni, ils ont très bien géré. Donc, tanemmirt beaucoup i Kusayla, tanemmirt i Anis, Naṣer, Mustafa, Majid, Samir, tout ça. Donc, aṭas i yellan, aṭas i yellan gar-asen. Donc, a wladi, vers la fin, anida iruḥ-d uqbayli-nni i k-d-yennan akken, kkes a Rebbi-k, kkes a ddin a Rebbi-k. Iruḥ-d ɣur-i, issuden-iyi dagi, ḥeqq Rebbi a wladi, ar d-iruḥ ad yi-issuden dagi. Ini-ak semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Ini-ak j'étais très mal jugé. Nniɣ-as a wladi, nniɣ-as ulac fell-as. Ini-ak ad yi-tsemḥeḍ? Nniɣ-as thedreḍ-id, thedreḍ-id. Nniɣ-as y a pas de problème. Ini-d juste akken iruḥ, ur yi-d-inni kra. Après iruḥ iqeṣṣer d yiwen akken dinna, ini-as aḥeqq Rebbi, ini-as a tɣelṭa. Ini-as ẓriɣ amek i yettqabar iberkan, ini-as ugadeɣ akk ifesfan mi yegger deg berra. Ay d-hedder akka wladi, c'est pas une question zeɛma nezmer ad nennaɣ neɣ quelque chose comme ça. On essaye au maximum bac ad nwexxer les problèmes. Mais mec ara ɣ-d-yaweḍ problème, ur nezmir ad s-nwexxer. Et donc, nekkni ass-agi-nni di Leqbayel-nneɣ, nekkni nettqellib les problèmes. Ass-agi-nni, tella une chose i yellan essentielle, c'est le développement-nneɣ. C'est le développement de la société-nneɣ. Mais bac ad tdévelopper la société-nneɣ, ilaq ad tt-ndévelopper daɣen nekkni. Je vous remercie beaucoup, beaucoup, atenta d 46 partages. Je vous remercie beaucoup parce que taqsiṭ-agi wen-d-ḥkiɣ akkagi-nni, wen-d-fkiɣ un exemple, Majid, Mustafa, Naṣer, Anis-agi, neɣ Yuba, neɣ amek i s-qqaren, iɛreq yisem-is, Ɛezdin, Samir et tout ça. Samir, c'est un Algérois. C'est un Algérois, ifehhem taqbaylit, et cetera. Mi ad twaliḍ a wladi, jamais ad ǧǧen yiwen, jamais ad ǧǧen yiwen ad yettuci. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, steɛṛfeɣ s yis-sen, ruḥen-d, faɛl, wwi gar-aneɣ, nni-as win i yettwewten, ad s-nezzit. Iga Rebbi deg 300 yid-sen, mi ad nezzit. Ad s-nezzit. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, 300 personnes, nkalmi-ten. La police tewweḍ-d, ur ẓrin ara même pas. D acu i d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, ça veut dire, tukmect lɛibad tezmer ad tjiri toute une population. Tfehmeḍ-iyi-d? Nella acḥal yid-neɣ? Nella deg 11 yid-neɣ ass-nni. 300 iberkanen i d-ikecmen ar daxel, yiwet l'anarchie totale. L'association i d wi d-ddan, wallah ma zemren ad jirin l'association-nni. Ma zemren ad jirin lɣaci-nni. Nekkni njiri-ten, on a barricadé la préfecture-nni, akk, et cetera. Le coffre-fort-nni, yiwen ma yekcem ar dinna, nexdem wid, par exemple, wid i ihelken, wid ur zmiren ara, nexdem-iten, nɛuss deffir-nni, nekkni nɛuss ar zdat, ma yella kra i yellan et tout ça. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli Leqbayel i yessusmen, ilaq ad d-hedrem. Ilaq ad d-tekkrem. Parce que nekk la leçon de morale i yi-d-ifka wass-nni, c'est vraiment magnifique. Anida k-ttwaliɣ lɛibad ur d-heddren ara, ur k-ṭṭalayen ara, ur k-d-qqaren ara bonjour, ur k-d-qqaren ara bonsoir, rien du tout. Mi yewweḍ-d ccedda, yewweḍ-d problème, bedden-d. Tfehmeḍ-iyi-d? Bedden-d dinna. Enfin, nbedd akk. Donc, ass-agi, nenna-d, il y a un constat qui a été fait. Tfehmem-iyi-d a wladi, il y a un constat. Le constat-agi, tura nesɛa aṭas nekkni les problèmes, nesɛa aṭas, qqaren s teqbaylit, nesɛa aṭas waguren i yellan. Mi aguren-agi-ni, c'est un constat. Donc, ass-agi-ni, j'aimerais bien, win i yebɣan ad d-yali, yali-d, ad ɣ-d-yessken amek i d la bonne stratégie bac ad ndévelopper iman-nneɣ déjà, umbeɛd ad nruḥ ad ndévelopper la société-nneɣ. Xaṭer ma d agla ur ndéveloppe ara nekkni intellectuellement, ur nezmir ara ad ndévelopper la société-nneɣ. Ass-agi-nni, Leqbayel-nneɣ, kul yiwen d acu i ixeddem. Nhedder-d, par exemple, f la sensibilisation, parce que qqaren-asen, wid i ixeddmen les lives, qqaren-asen c'est des influenceurs. Les influenceurs, imi ara d-heddren lḥaǧa, ttawin aṭas n lɛibad deg lǧerra-nsen. Et donc, ass-agi-nni, on aimerait bien ad nconcentrer sur le plus important. D acu d le plus important? C'est que amek ara ndévelopper iman-nneɣ, bac ad ndévelopper la société-nneɣ. Ass-agi-nni, bac ad idévelopper yiwen iman-is, ilaq des fois ad yettarra leɣlaṭ deg iman-is. Ilaq déjà ad yesɛu, akken d-neqqar, ad yesɛu cwiya confiance deg iman-is. Ad wen-d-fkeɣ les critères. Les critères iwumi qqaren le développement personnel. Amek ara yedévelopper yiwen iman-is. Ini-k clarifier ses valeurs personnelles. Ça veut dire, ilaq ad teẓreḍ d acu d les valeurs-inek. Les valeurs, lɛebd, d ayen yeɛnan merra la personnalité n lɛebd. D acu i tesɛiḍ les points forts, d acu i tesɛiḍ les points faibles, d acu i tzemreḍ ad txedmeḍ, d acu ur tezmireḍ ad txedmeḍ, et cetera. Connaître ses valeurs fondamentales permet de comprendre qui nous sommes. À partir du moment anda ara teẓreḍ la force-inek, am nekk nniɣ-awen-d l'exemple, lliɣ gneɣ. Gneɣ, qemceɣ allen-iw, ya Rebbi, 5 minutes neɣ 10 minutes neɣ acḥal. Kkreɣ-d, ufiɣ-d lɛibad. Lukan, par exemple, lliɣ conscient ad waliɣ aṭas n medden, ad rreɣ iman-iw ar deffir, ur ggareɣ ara iman-iw, ad ssiɣ juste amek ara limitiɣ les dégâts. Mais comme gneɣ, izmer lḥal imi gneɣ akkenni, il y a quelque chose qui somnole, ça veut dire lḥaǧa i yegnen deg-i, tuki-d, nettat i d tamenzut i d-yukin. Ça veut dire d les valeurs-inu, ça veut dire d le courage, et cetera. Donc, qebleɣ lɛibad, alors que ass-agi-nni, lukan ad s-nɛiwed i tinna, awd nɛawed ad d-kecmen, ad wexxreɣ gar rrif ad qqimeɣ. Parce que les lois deg Fransa, truḥeḍ ad tewteḍ yiwen, ad d-tdewwer fell-ak automatiquement. Voilà. Donc, nenna-d les valeurs-agi-nni qui sont très importantes, ad s-ternuḍ chercher ce qui donne un sens à la vie. Donc, ad d-nini d acu d-yettelḥaqen le sens i ddunit. Acu ara s-d-ifken lfayda? Mec ara yili yiwen deg uxxam-is yezha, yefreḥ, yettɛic d warraw-is, yettɛic d tmeṭṭut-is, yettqadar baba-s, yettqadar yemma-s, yemma-s, imawlan-is ttqadaren dderya-nsen, et cetera. Tagini, seg qqaren-as, c'est une force i d-yettelḥaqen bac ad iɛic yiwen. Donc, nenna-d, comprendre, chercher ce qui donne sens à sa vie, d annect-agi, d acu i d le projet-nneɣ, d acu i nebɣa ad nexdem di ddunit. La troisième, ini-ak, déterminer ses forces et ses faiblesses. Ça veut dire, nekkni ad nṭel d acu d la force-nneɣ, d acu d la force i nesɛa, u ad nṭel daɣen d acu i d les faiblesses-nneɣ. À partir du moment anida ad nwali anda i tella la force-nneɣ, donc neẓra d acu i nezmer ad nexdem. Ad nwali les faiblesses-nneɣ. Ad nessiya amek ara nexdem bac ad nekkes les faiblesses-nneɣ. Parce que neẓra di la société-nneɣ, imi ara teẓreḍ yiwen belli yesɛa un point faible, ttruḥen ad s-ttekkayen lɣaci deg le point faible-nni. Donc ass-agi-nni, nenna-d aṭas n lɛibad i iheddren sur beaucoup de choses. Donc imi ara heddren s leḥwayeǧ-nni, sbanayen-d le point faible-nneɣ. Donc ass-agi lɛebd ma yebɣa ad ɣ-iwet, c'est très simple, parce que nbeggen-d les points faibles-nneɣ. Lɛebd ur yesɛin ara confiance deg iman-is, ad tafeḍ toujours yettqellib ad yissin medden. Mi ara yissin medden, ad yettelḥaq akk ayen yessen, akk ayen yezmer. À partir du moment anida ara yelḥeq ayen yessen d wayen yezmer, ce qui veut dire, au fait, yuɣal ur yesɛi ara aucune défense. D iwumi qqaren les points faibles. Donc, nekkni, les lives i nxeddem, neqqar-d akk d acu i ɣ-iqerḥen. C'est pour ça i wen-d-nniɣ tura, le constat est déjà fait. Dayen, c'est bon. Dayen, ça fait 4 snin, 5 snin-agi, neɣ 10 snin-agi, nekkni nhedder la même chose. Neqqar i medden merra, voilà d acu i ɣ-iblokin, voilà d acu i ɣ-inɣan, voilà d acu i ɣ-ixedmen. Wagi merra, dayen, c'est bon, c'est un constat. En même temps, daɣen, c'est une faiblesse. Imi ara s-tiniḍ i yiwen, nekkini kerheɣ ddexxan, si ma yebɣa ad k-immerdi, ad iruḥ ad yettkeyyif ddexxan zdat-k. Donc, tessekneḍ-as le point faible-inek. Donc, nekkni, a wi yufan, lɛibad i ixeddmen, amek i s-qqaren, les influenceurs-agi-nni, ilaq ad meyyzen i les conséquences i zemren ad d-awi par la suite. Donc, ass-agi, truḥeḍ dans n'importe quel n'importe quel deg tmurt, par exemple, deg Iɛraben, i d nekk ttwaliɣ, ur ttwaliɣ ara kan juste les lives, par exemple, Leqbayel, neɣ ttwaliɣ daɣen les lives deg Iɛraben. Anida qqaren-as acuɣer Leqbayel kerhen-aɣ. Tuɣal-d ar dinna belli nettak-asen aɛekkaz bac ad ɣ-wten yis. C'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi, ayen iɛeddan iɛedda. Akkagini, qqaren-ak, ilaq ad le lâcher prise. Lâcher prise, ça veut dire, ilaq ad tessiwḍeḍ ad tsemḥeḍ. Ma ur tesmiḥeḍ ara, wen-d-fkeɣ un exemple très simple. Argaz d tmeṭṭut imi ara zewǧen. Ma yella argaz yesɛedda lbaṭel ɣef tmeṭṭut, yesɛedda lbaṭel, iwet-itt, ineɛl-itt, neɣ d acu i yellan, asmi ara d-ruḥen ad msebrun, tameṭṭut-nni mi ara tɛiwed zzwaǧ, surtout ma tesɛa lkarakter, ayen i s-ixdem akk urgaz n amenzu, ad terr f urgaz-nni wis sin. Teḍra, mačči d yiwet, mačči d snat. Peut-être di tmurt, je ne sais pas, mais dagi di l'Europe, c'est comme ça. Argaz, ma deg yella texdeɛ-it tmeṭṭut-is, yufa-tt-id d urgaz nniḍen, jamais ad yuɣal ad ifk confiance i tmeṭṭut. Jamais. Jamais ad yuɣal ad s-ifk confiance. Ad iɛiwed zzwaǧ, atan ssneɣ lɛibad nekkini, anida lxalat-nsent ssufriyent, parce que d lɛali-tent, mais argaz-nni comme iɛedda-d yakan f tmeṭṭut-is tamenzut texdeɛ-it, ɣur-s lxalat merra xeddɛent. Et donc, la meilleure façon mi ara ixdem yiwen, ad k-yini, dayen, ččiɣ tiɣrit, c'est bon. Maintenant, tura ilaq ad ṭṭleɣ ar zdat, amek ara d-nawi lfayda-nneɣ ar zdat. Je n'ai qu'une seule question à laquelle je veux répondre de votre part, s'il vous plaît. Les pauvres ont-ils une place en Kabylie aujourd'hui ? C'est ça, c'est un sujet i yellan très, très, très sensible et très, amek ad d-iniɣ, la pauvreté, bien la pauvreté, d lɛebd, par exemple, ma yella di tmurt, c'est un peu spécial. Tmurt, c'est spécial. Mais la mauvaise gestion, c'est pour ça i wen-d-nniɣ dagini, di live-agini, nniɣ-awen-d quelle est la bonne gestion pour pouvoir développer notre société. Ass-agi, mi ara ruḥen ad d-jemɛen lɣaci iṣurdiyen, parce que d lḥeqq, wen-d-fkeɣ, bon, ttelḥaqeɣ ara un exemple, parce que ɛyiɣ deg les exemples i ttelḥaqeɣ f iṣurdiyen-agini. Ad yili yiwen yehlek, soi-disant. Ruḥen ad d-jemɛen iṣurdiyen. Ad tjemɛeḍ iṣurdiyen, ijemɛeḍ-as-d 10 000, 15 000, je ne sais pas quoi. Umbeɛd ad iruḥ, albaɛḍ deg imɛellmen ad t-iṭṭef en charge à 100%. Les 15 000, 10 000, 15 000-nni, da ruḥent. Ça veut dire, nettkrey-d un fossé dans la société. Ass-agi, ad yili lɛebd ur yesɛi ara, anida neẓra, c'est des exemples concrets, anida lɛibad xedmen, demandin des quêtes bac ad ɛiwnen soi-disant dderya-nsen helken, neɣ tameṭṭut-nsen, neɣ peu importe. Mbeɛd, mecka ad d-awin iṣurdiyen-nni, sxedmen-ten pour autre chose, à part lhelk-nni, sxedmen-ten pour autre chose. Ce qui veut dire, c'est pour ça i wen-d-nniɣ tura, wid i ixeddmen akka les influenceurs-agi-nni, ilaq ad changin cwiya, qqaren le fusil d'épaule, ilaq ad ɛiwden cwiya un autre système, amek ara d-naf une stratégie, amek ur ttilin ara, akka i teqqareḍ akka, c'est ça, les pauvres de la Kabylie. Tfehmeḍ-iyi-d? J'étais dans une émission en direct d'une femme kabyle qui faisait la cuisine. Je lui ai dit, ces recettes, il y a ceux qui n'ont pas les moyens. Elle m'a dit, cette émission, elle rentre pas pour les pauvres, que pensez-vous ? C'est des idées personnelles. Ma tenna-yam-d la recette-agi ur tettwaxdem ara i les pauvres, c'est personnel. Cfiɣ-d nekkni di tmurt, baba d'ailleurs, heddreɣ d yiwen akkenni ussan iɛeddan, anida nhedder f imawlan-nneɣ, par exemple, di tmurt, baba, nekkni 10 dderya i yesɛa, init-iyi-d amek i d-isker baba arraw-is. Ẓriɣ ara, cfiɣ ara baba ixeddem, ulac d acu ixeddem ara baba, tfehmeḍ-iyi-d. Donc, yemma tettɛawan-it, yessetma xeddment, ttxiḍent, akk, et cetera. Ce qui veut dire, lɛebd i yewwet ccṭer ar uɛebbuḍ, ma yewwet-it ar uɛebbuḍ, aqerruy-is, il va prendre le relais, bac ad ixemmem amek ara d-yawi, amek ara d-iger. Yuli-d win tikkelt iɛeddan i d as-nniɣ, ini-ak sɛiɣ bac plus, je ne sais pas, yesɛa le diplôme en hydraulique et tout ça. Nniɣ-as, ma ur tufiḍ ara lxedma, ruḥ ad tezzenzeḍ ddexxan, yak nekk ur znuzuyeɣ ara ddexxan. Ce qui veut dire, ufat yerwa. Lukan d lɛebd yelluẓen, ad yexdem ayen i yufa. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, je demande bac ad tpartajim parce que c'est très important. Ass-agi ur d-nekkat f yiwen, ass-agi ur nhedder f yiwen, ass-agi-nni, voilà, ad nehder juste amek i nezmer ad ndévelopper la société-nneɣ. Et c'est vraiment très, très important. Ass-agi-nni, on a vu beaucoup d'écarts. Ass-agi-nni, tamurt, par exemple, la société-nneɣ, anida elle est basée sur le matériel, d iṣurdiyen, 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 iṣurdiyen. C'est tout, c'est tout. Au fait, ur nesɛi ara autre chose, ur nesɛi ara d'autres valeurs. Zik-nni, il y a le volontariat, et cetera. Tura ifuk, zik-nni tella lewziɛa, tura ifuk. Ihḍer-d waqila d Muḥend Ayt Yeḥya, mmi-s n Ɛebdelqader, ihḍer-d, yenna-k tikkelt iɛeddan, yenna-k zik-nni, mecka ruḥen ar tmeɣriwin, ttawin taḍellaɛt n ssmid, timellalin, lqahwa, et cetera. Wi lɛebd mi ara yexdem tameɣra, ttɛawanen-t bac ad ixdem tameɣra-is bien, parce que netta ur yesɛi ara, bac ad yessefreḥ lǧiran, bac ad yessefreḥ medden, akka i yefreḥ netta s lferḥ-nni. Et donc, il dépense de l'argent, ça veut dire yettṣerrif iṣurdiyen. Amek i xeddmen lɣaci? Ttruḥun, ttawin-as ssmid, ttawin-as timellalin, ttawin-as lqahwa, ttawin-as sskeṛ, ttawin-as ayefki, ttawin-as, ttlaḥaqen même d iṣurdiyen des fois. Iṣurdiyen, jamais ten-twaliḍ mecka ara fken iṣurdiyen, mačči am tura, c'est en plein, voilà. Donc, c'est ça, la pauvreté, normalement, elle doit pas exister parce que tamurt-nneɣ, elle est bien située par rapport à l'agriculture, par rapport à lewzinat i yellan, mecka ara neṭṭalay, par exemple, juste, cḥal lewzinat i yellan dinna ɣur-neɣ, c'est des centaines, c'est des centaines. Et malheureusement, c'est que il y a toujours annect-agi. Après, il y a beaucoup de facteurs i d-ikecmen akken lɛebd ur ixeddem ara. Alors, pour la Kabylie, maintenant, il y a la religion, l'hypocrisie qui va avec. A Muḥend Kabil, wagi, c'est un constat. Wagi, c'est un constat. Ki wen-d-nniɣ, ilaq ad t-neǧǧet deg rrif, ilaq ad nqerrbet tura zdat. C'est très important. Nufa-d belli llant kra les entités, kra leḥwayeǧ i ɣ-iblokin iḍelli, mi tagi c'est iḍelli. Ass-agi ilaq ad neṭṭil ciṭuḥ ar zdat, ilaq ad neṭṭil ar wazekka, amek ay yili. Tenturi-d yiwet tmeṭṭut tura yakan umi qqaren Dehbiya Lotmani, elle était enseignante di tmurt, anida texdem, tkumaṣi tekteb un livre meskint, anida trépertorier-d merra, amek i s-qqaren, les traditions-nneɣ akkit, et cetera. Mais malheureusement, ur tesɛi ara les moyens bac ad t-id-développer, bac ad t-id-tessufeɣ, c'est un livre akkit et tout ça. Donc, je te tire chapeau a Dehbiya, parce que c'est vraiment très, très important. La culture-nneɣ bac ad teqqim di ddunit-agi-ni, ur tettruḥ ara kan akka kan. Parce que nekkni ass-agi-ni, nekcem dans deux choses, nekcem dans la mondialisation, anida ur s-nezmir ara. Tin umi qqaren akken iruḥ ad iddu tikli tsekkurt, teɛreq-as tinna n tyaziḍt. Voilà. Wen-d-fkeɣ yiwet nniḍen daɣen, atan iliwen qqaren-as Musawi, atan yella dagi ɣur-neɣ, wen-d-ḥkuɣ l'histoire n Musawi akked Malek, Malek, ttadra isem-is, c'est des champions ukupi deg lkulij. D leɛfart. Anida Musawi-agi, je lui dois toujours un café, akka i s-qqareɣ, yettɛic dagi di Fransa akkit et tout. Donc, anida deg lkulij, nekkini ttagadeɣ takerḍa, ur s-zmireɣ ara, akkit et tout. Donc, bac akupi-agi tekfer-iyi tidi, mi netta d Malek, mmi-s n Dda Ɛebderreḥman, voilà. Donc, Musawi Ibrahim, d leɛfart, d leɛfart kupi. Anida ttkupiyen, ḍeggren-iyi-d tawriqt bac ad kupiɣ ula d nekki. Ma kkateɣ-iyi leɛqel, yamma gma ɛziz, ḍeggreɣ-tt ar lqaɛa. Ccix yeẓra-yi-d, yuzzel-d, yewweḍ-d ar dinna, yeṭṭal akk tawriqt-nni ulac-itt. Ẓriɣ, nekk ḍeggreɣ-tt ar lqaɛa, ẓriɣ. Nniɣ-as ad d-yaweḍ ad iṭal ad tt-yerfed. Iḥeqq Rebbi ula d iqleb partout ma yufa-tt. Anida-tt? Ibba dadda-k Musawi, Muḥend dagi. Ibba s acu i yexdem? Ikkes asebbaḍ, ikkes asebbaḍ, ikkes ačeqcir, ixdem akka s tfednin-is, irfed tawriqt-nni, ttaɛlu ilah ibarek, irfed tawriqt-nni, iger-itt ar daxel usebbaḍ-is, irsa-t am akken ur illi. Bac ad wen-d-iniɣ belli nesɛa des idées. On a beaucoup, beaucoup d'idées. Ẓriɣ yiwet la vidéo tikkelt iɛeddan, d yiwen ixdem agiṭar s tbidunt n zzit. Yettɣenni mi d aɛefrit, ad wen-tt-id-xedmeɣ, après ad wen-tt-id-publier. Mi d aɛefrit. Ça veut dire, au fait, nekkni tellement necɣel d leḥwayeǧ anida ur ɣ-ɛnint ara, neǧǧa le plus important. Donc, ass-agi-ni, est-ce que, je vous pose la question, win i yebɣan ad d-yali, yali-d, est-ce que c'est le constat i d ṣṣeḥ, neɣ c'est le développement. Lɛebd ilaq ad isameḥ, ma yečča tiɣrit ilaq ad isameḥ. Ma ur tsemḥeḍ ara, ad tettɛiceḍ kan din, ad tettdewwireḍ kan din, ad tettdewwireḍ kan din, ad tettdewwireḍ kan din. Mi ara tettdewwireḍ dinna, est-ce que tu avances ? Tu n'avances pas. Donc, pour pouvoir avancer, il faut ad tsemḥeḍ. Ilaq ad teǧǧeḍ kullec di rrif. Peut-être dimanche, peut-être ass n lḥedd deg yiḍ, llan lɛibad ara d-yalin. Llan lɛibad, ur d-qqareɣ ara ismawen-nsen, mais c'est une surprise en quelque sorte. Voilà. D lɛibad i yesɛan deg uqerray-nsen. Tella tebluki-aɣ-d yiwet tmeṭṭut tegguma ad d-tali, Musawi Ibrahim. Tecfiḍ-as-d, Ibrahim. Ma d lɛafart. Donc, tella yiwet tmeṭṭut i ixeddmen mliḥ sur l'optimisme. L'optimisme, c'est la plus belle chose i yezmer ad ixdem yiwen di ddunit-agi. Ad iwali ayen i t-iṣelḥen, wa ad ittqerrib ar zdat, wa ad iteddu, wa ad ittu ayen iɛeddan. Iba teggumma, d taqbaylit teggumma. Acuɣer i teggumma? Parce que tuggad ffeɣ ad tettwanɛel. Parce que baba-s d yemma-s sekren-tt-id seg lqella. Tenna-k ass-agi-nni, tenna-k ma uliɣ-d dans un live ad d-hedreɣ, tenna-k uggadeɣ ad neɛlen baba d yemma-nni i yi-d-isekkren akken s lqella. Sseɣren-iyi bac ad ruḥeɣ ad asen-rreɣ lxir ass-agi, d acu ad asen-ttawiɣ? Ad asen-ttawiɣ nneɛlat akked tucmitin ad asen-awiɣ i yimawlan-iw. Ha-t-an acuɣer, ce qui veut dire, nekkni nebluki wid i izemren ad refden la société-nneɣ, nebluki-ten, et donc jamais ad nuɣal ad ndéveloppi tawla-di. C'est vraiment très, très difficile. Et on va pas être pessimiste. Ilaq ara ad s-nini dayen kullec ifuk. Ass-agi-nni, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, taqsiṭ i wen-d-ḥkiɣ, anda xeddmeɣ, anda d-iruḥ Anis-agi, c'est un Algérois. Algérois. Iruḥ-d, wellah ma yeḥḍer dinna ula-di, ara yewweḍ-d direct, comme zzin-iyi waḥed deg 7 neɣ 8 yid-sen, yewweḍ-d ar din, je suis témoin, ini-as wten-t. Ini-as wten-t yerna demmren-t. Tfehmem-id? Ce qui veut dire, ayen i yexdem Anis ass-agi-nni, zemren merra Leqbayel ad t-xedmen. Akk. C'est un mot. À partir du moment anida i d-yenna ḥeḍreɣ din imi t-wten, ur sɛin ara acu ad d-hedren. Ce qui veut dire, ruḥen deg sebɛa yid-sen bac ad yi-wten, plus la responsable de l'association-nni, yenna-d d yiwen wawal Anis, kalmin merra. Tfehmem-id? Voilà ula-di. Ce qui veut dire tura, c'est pour ça i wen-d-qqareɣ partagez-t. Parce que l'union fait la force. Oui, a Moussaoui Ibrahim, tu m'as sauvé. Je te remercie. Xellṣeɣ-ak lqahwa deg La Défense, imi ẓriɣ-k deg La Défense, neɣ xaṭi, waqila xellṣeɣ-ak lqahwa, neɣ xaṭi. Donc, c'était vite fait kan, truḥeḍ. Xaṭi, Ibrahim, avec un énorme plaisir, ma yebɣa Rebbi ad nemyaggar, wa s-nqeṣṣer et tout. Dans les lives, cette fille est anonyme, c'est des insultes, il y aura contre parents virtuels. Mais d isem-is, d isem-is, yerna imawlan-is ɛelmen, il n'est pas du genre, par exemple, ad teffer isem-is, même nekk i proposer-as ad texdem faux compte, tenna-k xaṭi, tenna-k je ne suis pas comme ça. Tenna-k si je suis dans l'optimisme, tenna-k ad qqimeɣ dans l'optimisme. Alors, pour qu'on s'améliore en Kabylie, il faut d'abord l'union entre les Kabyles, surtout les hommes d'affaires et les politiciens, les sages, et cetera. Madani Ben, oui, c'est une très très bonne idée. C'est une très très bonne idée, tagini daɣen. Mais d acu, ilaq bac awal-agi d-nniḍ akka a Madani. Tu vois, par exemple, ur awen-d-qqareɣ nekk partagez-t. Normalement, weḥd-nwen ad tpartajim. Ça commence par là. Ad k-d-fkeɣ yiwet kan, ad k-d-fkeɣ yiwet a Madani, ad k-d-fkeɣ yiwet. Tikkelt iɛeddan hedreɣ-awen-d f le trou noir. Le trou noir, nniɣ-awen-d, ça n'existe pas. C'est une invention des Occidentaux. Iruḥ-d yiwen, fkiɣ-awen-d la distance i yellan gar lqaɛa d igenni, plutôt d waggur, il y a 84 400 kilomètres. Ça veut dire 84 400 années-lumière. Sauf que, deg lqaɛa ar le trou noir, il y a 60 000 années-lumière, ça veut dire 60 000 années. Tfehmeḍ-iyi-d? L'année-lumière, c'est la vitesse de la lumière pendant une année. Qui est des, voilà. Et donc, iruḥ-d yiwen ar ɣur-i, iruḥ ikkes-d un article sur Internet, c'est bien parce que iqelleb, yenna-d ha-t-a zzayla. Zzayla, ça veut dire aɣyul. Yenna-d ha-t-an aɣyul, ils ont pris une image nette, le trou noir. Wagi tura, d nekk d aqbayli, netta d aqbayli. Yenna-yak ay aɣyul. Tfehmeḍ-iyi-d? Sauf que, d acu i ixemmem ara wagi? 60 000 60, mačči 6000, mačči 600, mačči 6 années-lumière. 60 000 années-lumière, ça veut dire acḥal les générations ara yawḍen bac ad filmin le trou noir. Et donc, iḥqer aqbayli, irfed arumi neɣ un américain neɣ je ne sais pas quoi. Acuɣer ur tesɛim ara confiance deg Leqbayel-nwen? Ya mmi-s n tmurt, Photoshop. Photoshop ad k-txemmem. Mi ara teṭṭalayeḍ tura les effets spéciaux, tessneḍ Adobe After Effects? Adobe After Effects, anida zemren ad k-d-xedmen la fusée, ma teṭṭalayeḍ les films de science-fiction, neɣ les films fantastiques, neɣ quelque chose comme ça, ad twaliḍ les monstres, Jurassic Park, et cetera, les dinosaures. Est-ce que d ṣṣeḥ existent? Existent. Amek mi ara ssiwḍen ad k-d-xedmen s les photos de synthèse, ad k-d-xedmen un dinosaure, kečč ay teqqareḍ atan ay aɣyul, atan ṣewwren-d avec une image nette le trou noir. Amek i wwḍen ar din, a mmi-s n tmurt? Ini-yi-d 60 000 années-lumière. Tfehmeḍ-iyi-d? Amek i ssawḍen, acḥal les générations bac ad awḍen ar le trou noir-agi? Yerna ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Acu ad k-d-fkeɣ yiwet. Attah lqaɛa. Sni tura d lqaɛa tagini, ok? Amek i ẓran le trou noir ma yella ad ruḥen akka, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka? Amek i ẓran belli le trou noir-agini à 60 000 années-lumière, ilaq ad teṭṭfeḍ une direction bac ad truḥeḍ ɣur-s? Ɛni xedmen-as un GPS? Ulac GPS. Ruḥen yakan ar ɣur-s bac ad ẓren da yella? Ur ruḥen ara. Sauf que la science, la recherche, anida qeḍɛen-d la recherche. Donc, snulfan-d les dinosaures, alors que les dinosaures, hedreɣ-awen-d yakan fell-as, anida fukken-ten, nnan-ak c'est une météorite i d-iwten, fukken-ten. Et donc, comment se fait-il que lqaɛa d timdewwert, la météorite ad d-teɣli ɣef lqaɛa, amek ara tuci les dinosaures i yellan deffir-nni, deffir lqaɛa, par exemple, le pôle nord, le pôle sud? Ma d agla la météorite iɣli deg Lmeksik, nnan-ak deg Lmeksik i d-iɣli, amek i d-issaweḍ ar l'Algérie? Ça veut dire deg lweqt-nni n zik ulac ḥedd les dinosaures di Lezzayer? Llan les volatiles. Les volatiles, ça veut dire les dinosaures-nni daɣen, neɣ les dragons, i yettafgen deg yigenni, ttferfiren deg yigenni. Donc voilà. Donc ass-agi-nni skanayen des schémas, anida zeɛma dagi d-teɣli la météorite. Non, c'est des volcans. C'est des volcans. Voilà. Mais les dinosaures, nekk ɣur-i, jamais existin. Nekk ɣur-i le trou noir, wagini, c'est une invention des scientifiques. Mais ɣur-i ki, ilaq ad qenɛeɣ. Donc wagi iceyyeɛ-iyi-d, nekk d aqbayli, netta d aqbayli, juste bac ad yi-rabaisser, juste bac ad yi-yesserxes, ini-ak ay aɣyul, atnad les scientifiques ṭṭfen-d la photo. Acu ara s-iniɣ? Nniɣ-as semḥeɣ-ak a gma. Semḥeɣ-ak, ma ɛelgren-k d aɣyul, c'est pas grave. Aɣyul, peut-être ahat kra n wass ad uɣaleɣ d aserdun. Are mentioned in the corporate lying media. Tanemmirt-ik a Yugaten. Donc, win i yebɣan ad yali, yali-d. Bon, c'est vrai, tura xedmeɣ-d f 7 n leɛca, donc ulac lɣaci, ulac fell-as. Mais, bac ad awen-d-iniɣ kan belli ya aqbayli, il a beaucoup de connaissances. Aqbayli, mazal, même ur nettwali ara, par exemple, nettwali tiqcicin ceṭṭḥent di TikTok, neɣ quelque chose comme ça. Ḥader ad s-tinim belli fukken Leqbayel, ur fukken ara. Sauf que llan Leqbayel i d-isbanen iman-nsen am nekkni, mais llan Leqbayel i yesɛan beaucoup de compétences, mais ur d-ttbinen ara. Ur d-ttbin ara, ḥaca ma d asmi ara twaliḍ belli yewweḍ-ik-id uproblème, ad n-tafeḍ din. Par exemple, imɛellmen i yellan di tmurt, jamais nettader-iten-id. Melmi i ten-nettader? Nettader-iten-id juste mi mecki yella umuḍin neɣ mecki nuḥwaǧ. Mais pour la longueur de l'année, ur neẓri ara. Donc, d Leqbayel, mi ur ten-neẓri ara. Neẓri-ten asmi ara yili uproblème. Alors, le développement de la société est lié au développement du citoyen. Tout à fait, Ḥuriya Taqbaylit. Tout à fait, tout à fait. Donc voilà, ula d, donc win i yebɣan ad yali, yali-d, neɣ ma ulac, leɛnaya-nwen, partagit, leɛnaya-nwen. Taqsiṭ i d-ḥkiɣ akkagini, i wen-d-nniɣ akkagini, par rapport ar warrac-agini, c'est une très très bonne histoire. Anida lɛebd ad iruḥ ad k-inɛel, par la suite ad iruḥ ad k-iṭleb ssmaḥ. Heureusement, Rebbi subḥanu, nezmer ad nini Rebbi subḥanu, neɣ le hasard, wid ur yettamnen ara, anida yefka-d belli ayen i yettxemmim akken fell-i, c'est complètement différent deg la réalité i nettɛic. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni wagini ma yesɛa lḥeqq, yekkes ddin n Ṛebbi, par exemple. Parce que qqaren-as c'est un jugement. Nniɣ-awen-d les jugements diri-ten a wladi, c'est pas bon les jugements. Par la suite, anida iban-d lḥal belli le jugement-nni, c'était pas bon. Donc, yuɣal-d yeṭleb-d ssmaḥ. Ayen j'ai beaucoup de courage bac ad ruḥeɣ ad ṭelbeɣ ssmaḥ. Voilà, wladi. Donc, ass n lḥedd, ad wen-d-nawi lɛibad, d'ailleurs, illa yiwen d ṭṭbib, yesɛa beaucoup de connaissances deg wannect-agi-nni, yiwen c'est un coach sportif, yiwen c'est un anthropologue. Donc, ad wen-d-iniɣ aniwi, llan sin, c'est officiel, donc yella Yeḥya Akarkar, anthropologue, yella Ɛmiruc Kayes, donc netta c'est un coach sportif, en même temps daɣen, il est spécialisé aussi dans le domaine de la psychologie. Tella tmeṭṭut-agi, wen-d-nniɣ akkagi daɣen, elle est spécialisée aussi dans le développement personnel, donc voilà, tout ce qui est optimisme, et c'est tout ça, la confiance en soi et tout ça, elle est spécialisée aussi dans le domaine. Yella daɣen yiwen ṭṭbib, gma-tneɣ, ad d-iniɣ isem-is, nek tixra-yi tranquille, nek tixra-yi ɛyiɣ deg les lives. Gma-tneɣ Rafiq, qui est un très bon médecin, il a sacrifié, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ayen i iɛawen d lɣaci dagini, di Fransa, neɣ di tmurt, neɣ mazal ar tura yettɛawan, et cetera. Donc, voilà, donc netta daɣen-nni, puisque yeɛya ciṭuḥ, yenna-yak, voilà, mais ad nwet par tous les moyens amek ara t-id-nawi, parce que il a beaucoup de connaissances dans le domaine du médical. Donc, ad d-nawi yiwen dans l'anthropologie, yiwen dans le coach sportif, yiwen dans la positivité, wayeḍ, voilà, nekkini, bon, ad xedmeɣ un débat, voilà. Donc, ça va être un très, très, très bon débat. C'est pour ça d-nniɣ partagez, partagez le maximum, bac ad nesɛu aṭas n medden. Donc, ur nettuɣal ara ar, amek i s-qqaren, lhedra-nni n wussan iɛeddan, parce que ça ne sert absolument à rien. Le constat a été fait. Neẓra d acu i d aguren i nesɛa. Tura, ad nṭalli juste amek ara nqerrbet ar zdat. Donc, ass-agi nesɛa, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, pour le développement de la société, il faut importer la technologie des pays riches. Ça veut dire, ad d-nawi l'internet, ad d-nawi les ordinateurs, ad d-nawi akk ayen i yellan, akk ayen i yellan, akk yelha merra, ad t-id-nawi. Yerna newwi-t-id, ass-agi-nni mačči d les moyens i d aɣ-ixuṣṣen, ass-agi-nni le plus grand moyen, le plus beau moyen i nesɛa bac ad ndévelopper la société-nneɣ, c'est l'internet, c'est Facebook, c'est les réseaux sociaux. Ass-agi-nni, Leqbayel-nneɣ, nniɣ-t-id, ça fait très, très longtemps, win i yebɣan ixdem takuzint, ixdem takuzint, win yebɣan ad ixdem, amek i s-qqaren, tafellaḥt, ixdem tafellaḥt, win yebɣan ad ihder f la religion, ihder f la religion, kul yiwen ayen i yebɣa, ayen i yebɣa ad ihder, ad yehder fell-as. Sauf que ilaq ad nxemmet juste les conséquences. D acu i tezmer ad ɣ-d-tawi deg lmaḍerra, neɣ d acu i as-d-tawi d lfayda. Donc, nenna-d ass-agi-nni les influenceurs-agi-nni, ils font un très, très bon travail, je les encourage beaucoup ad kemmlen. D acu kan, ilaq ad d-afen une solution, amek lɛibad ur ttwalin ara les points faibles-nneɣ, ur d-nxelleq ara taɛdawit, parce que mačči d taɛdawit i yellan plus importante. Ha-t-a a wladi, donc ass-agi-nni ulac wara d-yalin, smeḥt-iyi kan xedmeɣ live-agi un peu plus tôt, xaṭer lukan xedmeɣ-t-id f 9 ad ilin widak d'ailleurs, iceyyeɛ-iyi-d, iceyyeɛ message en privé, ini-ak je suis en plein travail, je ne peux pas intervenir. Maɛlic. Ad wen-d-iniɣ ihi tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, et à dimanche. Salut.